No, I'm not a Nigerian. NgumXhosa. But anyway, no, ngicela uba si-stepfather salo mntana. Ndiyakuthanda mani. Ndifuna ukuthatha kunye nalo mntana lowo wakho. Ndiyakuthanda, zange ndike ndizive kanje kumntu. So ngicela undinike ithuba mani, sike sidibane sithethe kakuhle ngale nto yethu, uba ngaba sizawuyenza kanjani. Nantsi indoda yakho mani, ngathi yakubona sowunqenqa kwesi sifuba. Andiyidelanga le ikhoyo indoda, kodwa ke yona ibona i-girlfriend, mna ndibona inkosikazi.